Hrơi anai, hrơi Khua tal pă amăng blan bơyan čang. Hmư̆ sa črăn Tơlơi Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô. Črăn 1 mă mơ̆ng 18 truh pơ 24. Tơkeng kơ Yêsu Khua Kristô Khua tui anai. Maria amĭ ñu djă laih hăng Yôsep. Hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm, jing Maria bă ană mơ̆ng Jua Adai. Yôsep ung ñu mơnuih tơpă, ƀu kiăng ƀơ̆m ñu ôh ƀơi anăp arăng, anŭn ñu pơdŏp či pơtloh soh. Laih pơmĭn pơsit tui anŭn, anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ gơñu lơ̆m rơpơi laĭ: Ơ Yôsep ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih. Kơyuadah ană Maria bă jing mơ̆ng Jua Adai. Ñu jing amra tơkeng ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn pô ană anŭn Yêsu. Yua kơ ñu pô amra pơtlaih khul ană čar ñu mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Tơm tơlơi anŭn jing đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Khua Adai yua pô pơhiăp Adai laĭ: Anai pô dra hơčih amra gem hăng tơkeng ană đah rơkơi. Arăng amra pơanăn ñu Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Yôsep mơdưh ngă tui Yang Hiam Khua Adai pơtă. Ñu čơkă tŭ Maria amăng sang ñu. Hăng gơñu ƀu thâo krăn nao rai ôh, truh pơ hrơi Maria tơkeng ană kơčua đah rơkơi. Ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Jing amăng hrơi anai jing sa črăn 1 Matthêô ñu pơhiăp hăng ruai lĕ mơthâo bruă tơkeng kơ Yêsu Khua. Jing Yêsu Khua ñu tơkeng hăng ñu mơ̆ng tian amĭ Maria. Jing Maria ñu djă laih kông hăng ơi Yôsep. Hăng lơ ñu či ka ƀu dŏ či giăm ka ƀu djă kông hmâo ană 3 blan laih amăng tian ñu. Jing ană Khua Yang Adai, ană mơ̆ng Jua. Ƀu djơ̆ ană mơnuih ôh. Anŭn jing Yôsep thâo, ung ñu Yôsep thâo krăn amĭ Maria bă ană hlâo kơ ñu ka dŏ či giăm. Ñu pơmĭn či pơtloh soh ƀu kiăng ngă kơđi ôh. Jing Yôsep mơnuih tơpă ngă nia Khua, ñu ƀu kiăng ngă sat ôh. Samơ̆ lơ̆m ñu pơmĭn či pơtloh soh hăng čô lui amĭ Maria, jing Yang Hiam Khua Adai pơrơpơi brơi kơ ñu, hăng ñu hmư̆ hăng ngă tui tơm hiăp Yang pơthâo brơi kơ ñu. Hiăp pơthâo brơi kơ ñu jing ñu laĭ: Ơ Yôsep, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih. Yua kơ ană ƀu djơ̆ lĕ ană mơnuih, jing ană mơ̆ng Jua Adai. Anŭn jing pran jua ơi Yôsep, jing ñu mơnuih hiam, mơnuih tơpă, hăng ñu đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, hăng gưt lĕ ñu hiăp Khua Yang Adai pơtă, gưt jing ñu ka ƀu thâo, samơ̆ ñu tui hluai hiăp Khua Adai. Anŭn jing Maria ñu hmâo pran, jing Maria hăng ung dua ung mô̆ kơ ñu leng kơ mơnuih hiam mơnuih tơpă soh. Anŭn jing ơi Yôsep, jing ñu thâo tui gưt kơ Khua Yang Adai, ñu ƀu kiăng lui ôh amĭ Maria, yua kơ ñu lơ̆m ñu hmư̆ hiăp Khua Yang Adai pơthâo brơi kơ ñu, hăng ñu ngă tui, yua kơ ñu mơ̆ng Khua Yang Adai ñu ngă tui pran jua ñu gưt tui anŭn. Anŭn yơh ơ adơi ayŏng adơi amai, jing tui hăng pran jua kâo wơ̆t kơ ƀing ta, ta kiăng hmâo pran jua gưt sŭp ơi Yôsep anŭn, kiăng kơ ƀing ta thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai pơtă hăng ngă tui. Anŭn jing rĭm čô ƀing ta, ta hrăm hrăm anŭn ta iâu laĭ hrăm, bơni mơ̆ Adai kơ ƀing ta.